Halil Bey merhabalar. Merhaba. Nasılsınız, iyisiniz? Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız? Teşekkürler, sağ olun. Bizler deyiz efendim. Öncelikle bizleri burada misafir ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Siz de sağ olun. Ayaklarınıza sağlık verdiğiniz için. Çok sağ olun. Bizim için çok büyük bir keyifti sizleri ziyaret etmek öncelikle Halil Bey. Halil Bey, ben röportajıma öncelikle sizleri tanımakla başlamak isteyeceğim. Halil Bey kimdir? Sektörle tanışma hikayeniz nasıl oldu? Halil İbrahim Aksoy, Gümüşhane doğumlu. Taşçıların memleketi olan Diyardan'ım. Evet. Halamın oğlunun yanında yaz tatilinde bu işi öğrendim. Severekten yapıyorum. Sektörün öncü kuruluşlarından İlayda Şömine'nin sahibiyim. Evet. Yani çekirdekten yetişmiş bir isim aslında Halil Bey, bakmış olduğumuz zaman. Öyle denilebilir. Teknik lise mezunuyum. Liseden sonra Yani hem alaylı taş hem sektörüne, mektepli. evet, taş sektörüne girdim. Evet. Ve alışılagelmişin dışında da bir konsept oluşturmuşsunuz Ankara'da. Yani sektördeki açıklığı da gidermişsiniz bu konuda özellikle. İlayda Şömine hem üretici hem de ithalatçı bir firma. Etanollü ve odunlu şömine hazinelerimizi kendimiz üretiyoruz. Evet. Elektrikli şöminelerimizi ve doğalgazlı şöminelerimizi ise yurt dışından ithal ediyoruz. Biraz bahsedelim mi? Buraya gelen konuklarımız, misafirlerimiz ne gibi ürünlerle karşılaşıyorlar peki? Firmayı tanımak istiyorum. Buyurun. Villalarda genellikle odunlu şömine %99. Apartman dairelerinde bacağı olmayan yerlerde elektrikli şömine, doğalgazlı şömine ve etanollü şömine kullanılıyor. Evet. Odunlu şömine ısıtma amaçlı olaraktan kullanılmakta. Diğerleri daha çok dekorasyon amaçlı ve görsel amaçlı olarak kullanılmakta. Aslında şömine ile alakalı A'dan Z'ye her şey var burada. Tabii. Ürün yelpazemizde Ankara'da hiçbir yerde bulamayacağınız bütün şömine sarf malzemesi bizde mevcuttur. Evet, yani biraz da aslında arz talep meselesi. Yani müşterinin isteğine göre hareket ediyorsunuz. Tabii sanırım. kendimiz imalatçı olduğumuz için özel tasarım şömineler de yapıyoruz. İmalatçısınız, evet. Özel ölçüye göre şömineler yapıyoruz. Evet. Onun için sektörde Var gücümüzle boşluğu mücadeleye dolduruyoruz. devam ediyoruz diyebiliriz ama biz de buna rağmen bazen bilinçsiz davranabiliyoruz. Hatta şömine yaptırırken ya da alırken uygun fiyat politikası bile düşünüyoruz. Bu bizde bir algı. Değiştiremiyoruz maalesef ki. Bizlerin nelere dikkat etmesi gerekiyor sizce? Hangi kriterleri göz önünde bulunduralım? Şömine alırken özellikle. Yani şömine alırken birincisi villalarda ısıtma sistemli, evimizi ısıtabileceğimiz ve aynı zamanda keyif de kullanabileceğimiz bir ürün seçmemiz gerekiyor. Evet. Onda salonumuzun büyüklüğü, baca yapımızın büyüklüğü ve üçüncü olarak da estetiğine göre, zevkimize göre bir şömine seçmemiz gerekiyor. Evet, ama kalitede ucuz alınmaz. Böyle bir gerçek var. Tüketici olarak da bunu biraz anlamak gerekiyor. Zaten şömine sektörü özel bir sektör. Her Keyif yerde olmayan sektörü bir aslında. sektör. Tabii keyif sektörü. Onun için keyfinde pazarlığı ve fiyatı pek olmuyor. Bunu söyleyebiliriz çünkü kullanılan malzeme çok önemli, işçilik çok önemli. Bir puzzle parçası bu iş aslında. Evet, şömine komplike bir olay. Evet. Hazne, baca bağlantısı ve baca olaraktan 3 ana kısımdan oluşuyor. Isı odası dediğimiz ısıyı randımanlı almak için oluşturduğumuz bir yapı var. Evet. Şöminede bunlara dikkat ettiğimiz zaman büyük bir sorun çıkmıyor. Evet, ama hizmet sektörü zor bir sektördür yine. İnsanlarla uğraşmak zordur. Tabii. Yaşıyorsunuzdur, Tabii. uzun yıllardır sektördesiniz. Sizin İlayda Şömine olarak hizmet verirken kriterleriniz neler? Yani olmazsa olmazlarınız mutlaka vardır. Biz her zaman buradayız. Çayımızı içmeye her zaman müşterimiz gelebilir. Biz dededen toruna şömine yapmayı ilk edinen bir firmayız. Evet. Biz her zaman buradayız. Hiçbir şekilde işimizin peşinden şikayet gelmeyecek. Dürüstlük İşimizde yani de. aslında bakmış olduğumuz Herkes zaman işini dürüstlük. temiz yapacak. Müşteri ödemesini temiz yapacak. Evet. Yapıcı firma, yüklenici firma işini temiz yapacak. Herkes işine sahip çıktığı zaman zaten sıkıntı kalmıyor. Biz burada ara bir yerdeyiz. Ankara'da 8 yıllık bir firmayız. Ama Ankara'da en çok şömine montajı yapan ve kaliteli Firmayız. montaj yapan Firmayız firma. diyebiliriz. Firma. Empati kuruyorsunuz da aslında. Siz de bir yere bir hizmet almaya gidiyorsunuz. Hangi sektör olursa olsun fark etmez. Siz ne bekliyorsanız buraya gelen konuklarınıza onu uyguluyorsunuz. Çözüm odaklı gidiyorsunuz tamamıyla. Ve yapılan işin de arkasındasınız. Satış sonrası hizmet yani. Evet. Bu da çok önemli. Yani önemli olan müşteri memnuniyeti. İnsanlar para veriyorlar, sizden bir hizmet alıyorlar. Bunun karşılığında da beklentileri yüksek oluyor. Bu beklentiyi sağlayabilecekseniz, karşılayabilecekseniz bu işi yapacaksınız. Sağlayamıyorsanız bu işi yapmayacaksınız. Evet, peki sektörün baktığımız zaman irili ufaklı bazı sıkıntılar var. Sektörün sıkıntıları neler ve sizce neler olmalı? Sektörün sıkıntıları şu, TSE normlarında bir normumuz yok bizim. Belli bir devletin getirmiş olduğu bir ölçü yok. Evet. Uymamız gereken yani devletin bize şu ölçülere uymanız gerekiyor dediği bir ölçü yok. Hala atadan babadan görme
usulüyle ve dışarıdan, yurt dışından edinilen bilgilerle Kulaktan dolma bilgilerle hala yapılıyor. Tabii. Yani meslek dalı olaraktan bir odamız yok. Evet. Meslek dalı olaraktan gittiğimiz zaman hiçbir yerde şömine sektöründe çalışıyorum dediğiniz zaman şömine kaydına hiçbir devlet kuruluşunda rastlayamazsınız. Mermercinin var, boyacının var. Şöminecinin yok. O yönden de sahipsiz bir meslek. Yani evet, aslında bir dernek kurulsa bütün esnaflar, bütün şömine işi yapan kişiler aslında daha farklı sonuçlar da çıkabilir bu konuda. Daha da ilerleyebilir sektör. Yani bir kriter gelirse, bir ölçü gelirse, bir standart olursa müşteri de bunu bilir. Şimdi internetten araştırma yapıyor. İnternette bir konu üzerinde 50 tane farklı yorum yapılıyor. O da müşterinin kafasını karıştırıyor. Yaygın bir meslek değil, dar bir meslek. Onun için dikkat etmek gerekiyor. Evet, ama bence sizin en büyük başarınızın sırlarından biri severek yapıyorsunuz işinizi. İnsanları mutlu etmeyi seviyorsunuz. Bu çok net belli. Tabii ben işimi seviyorum. İnsan zaten sevmediği ve inanmadığı bir işte başarı göstermesi mümkün değil diyelim. Peki gelen konuklarımız genelde hangi bölgelerden geliyor buraya ve bu ürünleri nerelere kadar gönderebiliyorsunuz? Yani Türkiye'nin her tarafına servisimiz var. 81 vilayet. Tabii 81 vilayet, bütün her tarafı servisimiz var. Anadolu'dan genellikle elektrikli ve odunlu şömine hazne siparişleri alıyoruz. Ama uygulamalı olaraktan Ankara ve yakın çevre daha çok oluyor. Ağırlık olarak tabii Ankara'da olduğunuz için. Ankara'da olduğumuz için. Ankara bölgesine biraz daha fazla hitap ediyoruz diyebiliriz. Evet. Peki hedeflere ulaşabildiniz mi? Yani bu yola çıkarken buraları hayal ediyor muydunuz Halil Bey? Bundan sonraki hedef ve projelerinizde neler olur? Şimdi şöyle, bir amaca ulaştıktan sonra o amaç artık araç niteliğine geliyor. Önünüze yeni bir amaç çıkıyor. Çalışmanın sonu yok. Herkes çalışmak ve memleketine iyi hizmet etmek mecburiyetinde. Onun için sürekli çalışmak durumundayız. Yani aslında hedef hiç bitmiyor. Tabii hedef bitmiyor. Ne insan hayatında bitiyor ne sektör bazlı bitiyor. Evet. Gelişen bir teknoloji var çünkü ortada. Bu bir gerçek. Yani yurt takip dışıyla etmek da gerekiyor. rekabet etmek lazım. Aynen. Onun için kendi atölyemiz var. Yani fabrika niteliğinde Evet. oluşacak olan bir atölyemiz var. Burası da showroom'umuz. Burada mağazamız. Evet. Fuarlara katılıyor musunuz? Fuarlara katılmıyoruz. Evet. Prensip olarak fuarlara katılmıyoruz. Evet, bu da sizin kendi düşüncenizdir. Biz de buna saygı duyalım. Bu hedefleriniz yolunda başarılar dilerim Halil Bey sizlere. Teşekkür ederim. Buradan son sözlerinizi alalım. Sizi sevenlere, Ankara'ya, aslında tüm Türkiye'ye neler aktarmak istersiniz? Son sözlerimizi alalım, röportajımızı sonlandıralım. Buyurun. Ben ateşin efendisi, dumana yön, ateşe har veren insan olaraktan tercihinizi her zaman kaliteden ve dürüstlükten yana kullanın. Küçük fiyat farklılıkları sizi yanıltmasın. Kesinlikle her şey ucuz alacak kadar zengin değilim değil. bir laf diye de bir laf vardır. Böyle bu şekilde röportajımızı sonlandırmış olalım. Biz herkesi buraya davet edelim. Ekran başındaki Teşekkür izleyicilerimizi İlayda Şömine'ye davet edelim. Evet. Bir çay içmeye, bir kahve içmeye davet edelim, bir tanışmaya davet edelim. Her zaman her şeyle ticaret değil. Bu da bir gerçek. Ankara'da göremedikleri ürünleri gelip mağazamızda görebilirler. Evet. İleride kendilerine, torunlarına şömine yaptıracakları zaman ön bilgi olur. Evet, bunları da buradan ekran başındaki izleyicilerimize hatırlatmış olalım. Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum Halil Bey. Başarılarınızın devamını diliyorum efendim. Çok sağ olun. Teşekkür ederim, sağ olun. Saygılar.